ka ba, babe? Ito na, open. Happy ka. Very Bukas good. natin. Para makugunting papa. Wow! Bigyan mo si Ida ng ganyan. Sit down ka na, sit down. Wow! Sit down, Anong sit kulay down. ito? Red! This one. Bigay mo kay Ida Wow, yung ang orange. cute. Yung red bigay mo Dito kay mga Ida. Aidan, oh, wow! May damit na si Aidan, pogi. Wow! Galing ah. Wow! Ang ganda naman po. Oh. Yan na. Yeah, next. Ganda! Wow! Sino yung humahawak sa anak ni Anthony kanina? Wow, ganda! Ano nila yun, ma? Wow, ganda! Wow! Thank you po. Papa! Yaya. Oh, ganda! Yung mabuti yung nakakuha din ng ganyan. Ito mo nakasuhin. Next. Wow! Tapos sino yung Wow! sinalong sa pipito? Kanina sabi mo yun, Wow! sinulo. Yay! Nakablo ang damit. Wow! Bia! Wow! Papa. Wow! Wow, may... Oh, dito na. Shoot ko dito yan. Wow! Ginaya yung pinili ni Papa. Wow, ang ganda! Wow! Oh, galing Wow! may terno ah. Wow! Wow! Yan, maganda yung stripe. Wow! Mamaya ka naman may alam Wow! Asan na po yun? Yan na yan. Wow! This is basketball. Ay, Wow! ito pwede sa Parehas akin na na lang. kayo! Akin na lang. Parehas na kayo may basketball ni Pwede sa ate. akin na lang to. Yay! Sabi, akin na lang, kay Lola na lang to ah. Wow! Sino to? Diving! Akin na lang yan ah. Akin! Ano naman ito? Minsan! Open this. What's this? Wow! Wow, ang ganda! Open natin. Wow! Ang ganda naman yan, oh. Wow! Wow! Thank you po. Oh, next. Gusto mo rin mag-birthday sa Gatsby? Ha? Wow! Wow! Meron siyang Sigaw niya elephant! kanina nung pagpasok ng Jollibee. Yay! Wow! Teddy Happy ka kay bear! Jollibee? Wow! Thank you po! Yan. Yan yung laruan. Agad lang. Kaya namamani. Ito. Sigod bunga ang mama. Wow! Thank you po! Wow! Teacher Ron! Oo. Ito lang eh. Oh! Open na pa ulit. This. Wow! Wow! Blong-blow ah. Wow! What's that? Uy, baril. Naku, may matutuwa si ate. Baril. Dito ka muna. Saglit lang. Here are toys. Oy, isa sasabihin kay Dan. Dan, pahiram. Meow. Oh, toilet. Wow! What's that? Wait lang. Antayin natin si Mama. What's that? Wow! Uy, ang ganda naman. Wow! Wow! Ang pogi! Wow! Pogi! May jacket na siya oh. Wow! Wow! Ang ganda! Pogi! May wood pa. Okay, bukas natin naman ulit yung iba. Papasuyo man. Tuloy mo. Okay na, kay Cassie. Si Cassie. Ang dami pala nito oh. Wow! Damit! Wow, ang pogi oh. Wow! Ang pogi naman yan. Muna,
Wow, ang pogi naman nito, oh. Ang pogi, oh. Wow, Papa. Wow, ang pogi. Wow. Ang forma. Kay Lula yan ah. This Mamaya na to. Papa Arbat. What's that? Mamaya na rin yan. Oh, ito muna yung malaki. Wow, ang laki. Wow. Hindi ako natutuwa ka maganda yung sabi. Open tayo, open natin. Wow! Wow, ang laki! Wow! Thank you po! Wow! Parang marami Ang yung laki! regalo ni Bea noon, no? Wow! Mas marami yung regalo mo, Bea. Wow! Car! Car! Thank you po! Kila tita to. Ano, kila tita. Pangalan nito. Yan na. And then, ito open natin. Wow. Sirain mo to, Ida na. Wow! Mas malaki! Ate. Wow! Wow! Mas malaki! Papahawa ka mo. Ganito mo, ganyan mo. Wow! Wow! Thank you po! Wow! What's the third? Aidan! Wow! Thank you po! Magagamit na ba yan ni Ian? Wow! Hindi ko marunong. Hindi ko nga alam kung napaka... Wow! Next daw. Sige na ate, dun ka muna. Wait lang, bubuksan na muna natin. So, open natin. Are you happy? Open natin. Sugatan ka dyan. Wow! Wow! It's a car again. Ay, ang daming car. Wow! Brum, brum! Brum, brum! Brum, brum! Brum, brum! Mamaya na po ate. Pwede hindi pa po tapos. Pagtapos na lang po tayo. Not yet done pa po. Ang daming car. Okay. Ingit na And ingit this ang is ate. Puntita Era. Wait lang po ate. Dito ka muna. Wala pang damit. Wow! Pang mini! Wow! Oh, may pang school ka na, oh. May pang ano ka na, oh. Basa-basa. Wow! Thank you, Tita Era. Next. Oh, wait lang. Oh, dito tayo kay Tita Lempa. Wow, kay Tita Lempa. Wow, ang dami naman. Wait lang. Bia. Wow, thank you, Tita Lempa. Thank you, Tita Lempa. Yay! O, mamaya na po ulit yan. And last, ito na. Ang pinaka major. Ito magulo. Wow! Wow, ang daming laruan. Wow! Thank you, Tita! Tita Karen and Ate Tres Marias! Wow! Ay, sorry. Tumalon. Ano yun? Papa, kunin mo yun. Teka lang, nandun lang. Wow! And
Ano? Dito may laman pa to. Meron lang dyan mga... Wow! Wow! Bye! Para dyan yung bola. May gagamitin si Ate. Yay! And last is bike! Yay! Saan yung bigay ni Kuya? Tayo ka dyan. Tayo ka dyan. Alpia, tayo ka muna. Wow, galing ah. Clap, clap. Clap, clap mo na. Bye-bye. Go. Wow! Andar na, andar, andar. Andar. Galing Kala Oh, mo, andar na, andar na. alam mo ba? Brum, brum. Ano sasabihin mo? Aidan, thank you po. Shotgun! Brum, brum. Brum, brum. Dito, Idan, pahiram muna. Thank you po. Idan, pwede hiram. Brum, brum.